Gan strì airson an robh mi cho sgìth gus an cuimhnich mi gur mise Coinneach, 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 ò, Coinneach. Seo mi. Tha sgeulachd agam. Nise, dè bha Coinneach a' dèanamh an-diugh? 'S e an t-ainm a th' air an sgeulachd, Coinneach a' Sgioblachadh. Choinnich, càit a bheil thu? Uill, chan àbhaist do Choinneach a bhith a' dol air falach nuair a bhios teòclaid againn. Tha sin ceart, 's toil le Coinneach mìlsean teòclaid. Haidh, fuirichibh riumsa! Seall an ruth-ràth a tha seo. Dè thuirt mi riut, a Choinnich? Nach fhaod mi bhith a' fàgail na dèideagan air an staidhre? Bha làn fhios aig Coinneach nach robh còir aige na dèideagan fhàgail air an staidhre. Dhan an rùm agad, tapadh leat. Mìlsean teòclaid. 'S toil leamsa mìlsean teòclaid. Choinnich, thig an seo sa bhad. Saoil dè tha ceàrr. 'S fheàrr dhut a dhol a dh'fhaicinn dè tha Dadaidh ag iarraidh. Choinnich, dè thuirt mi riut mu bhith a' fàgail na dèideagan air an staran? Nach eil còir agam? Tha sin ceart. Sgioblaich air falbh a bhad. Ach dè mu dheidhinn a' mhìlsean teòclaid? Faodaidh sin fuireach an-dràsta. Siuthad, cuidichidh mi fhìn thu. Bha Coinneach diùmach fiù 's ged a bha Dadaidh a' dol ga chuideachadh a' sgioblachadh nan dèideagan. Choinnich, tha mise ag iarraidh facal ort. Uh-oh. Choinnich, feumaidh tu na dèideagan sin uile a sgioblachadh, an uair sin gheibh thu mìlsean. Ceart, a Dhadaidh. A bheil na dèideagan uile air an sgioblachadh? Tha, seo dhuibh. Glè mhath, gheibh thu teòclaid. Yay! Mìlsean teòclaid! Haidh, thoir sùil air seo! Fhios agad, a Choinnich, tha an t-uabhas dhèideagan agad, chan eil rùm againn air an son gu lèir. Tha fios agam. Agus tha tòrr aca leis nach bi thu a' cluich tuilleadh. Dè nì sinn leotha? Dh'fhaodadh tu cuid aca a thoirt do Dhana. 'S dòcha aon dèideag an-dràsta, agus feadhainn eile a-rithist. 'S e bhiodh math ach bogsa mòr às an cuireadh tu iad. An dèan sinn fear? Wow, aye! Cho luath 's a dh'itheas mi am mìlsean teòclaid. Seo a-nis, tha siud nas fheàrr. Tapadh leibh, a Dhadaidh. Fuirich ach am faic sinn an t-ùine.